Дорооболорун, Саха сирин олохтоохторо, аан дойдуну көрөөччүлэр, бу кыратык бэйэм кузиябын көрдөрүүм. Бурдук Уус компания культура управлениета көрдөһүүтүнэн билигин хайдах быһаҕы Кыынныры быһа тардан көрдөрүөхпүт. Бу бээрэйдээбитэ төһө уһуннааҕын быһаҕын. Төгүрүк быһа. Быһахпытын Онно мас ылабыт. Барыта хаптаһан оннунааҕы мастар. Инньэ көнөлөр кыра инчэҕэй буолар. Ну, дреллиибит. Айаанна махита ийэм буолбакка илии да дреле барар. Самое главное. Туора-маары буолбакка көмүс буолуохха. Дьиҥнээҕинэн ииттээтэ. Дьөрү онтон ылан быһаҕа санаатын диэн киирэргэ үчүгэй буоллун диэн доруобуйаны үүттүүр. Уол үөрэммит өйөс үүт маас түһэрэ буолбут. Дьону туран я бу быһахпыт үөһэттэ бу онно киирэр. Билин булаа онно аллара өттүнэн маннык эрбиэхтээх быһах биитинэн киирэр. Онно эрбиирбитигэр бу оннук эрбии баар. Ол эрбиини үөһэ өттүттэн кыччатан бэйэ ручкатын олордон онно төбөтө бу самое главное бу төбөтө аны буолуохтаах иннибэт бу төкүнүктээх буолан мас иһигэр иннибэт аны дьэ били үүттээх көрдөрүө уол бу тамах курдук оҥороон ну аҕанда соннук күүһүрдүү биэритин курдук буолбакка бу кытыытын ылан Быһах киирэригэр дьаллатан уже бэлэм гынна. Аны билигин иһдьээгин хайыхтаах. Короче, эмиэ күүс көтөг эмиэ эрбээн түһэриэхтээх. Дьэ, бу быһахпытыт размерынан көрөн уол кээмэйдээн уган эрэ. Ити хитри ити киирбэтэҕин эрбээн Мына биир кистэлэҥэ диэн оруобуна булуохтаах. Кыра дьаллаҕар буолуохтаах. Онно түттэглэн мире бу түттэ. Ону түһэмис. Сана дуору. Кыра дьаллаҕар буолуохтаах. Уон дыгая. Ол эрэн биилээх атта иннигэ сэрээри тоҕо диэтэргин кини кыра дьаллаҕар буолара маһын тардар. Тымныы эй кыччыыр улаатар. Инчэйдээнэ арыы улаатар, төттөрүтэ тардан биэрэр. Иннинэн быһаҕын киирэн матахтыы уохтаах хотя. Ону буолбатын туһугар кыратык дьаллаар оҥорор. Дьэ бу уол киллэрдэ. Ровно бу. Аны бу киирбитинэн билигин манан үчүгэй баайдык харандааһынан уруһуйдуур. Ол быһахпыт кыынын быһыыта буолар. Хайата даҕаны улахан, хайата да иһинньигэс буолуохтаах. Оччотугар оруону буолуохтаах. Быһах кыынын уонна уга бу иккиэн тэбис-тэҥ буолуохтаахтар. Оччоҕуна кожа ыллаҕына ыларыгар көнө буолар, көстүүтэ да үчүгэй буолар уонна хам тутар оруобуна буолар. Эрэ салгыы хадана Дьэ маннык быһахпытын бэйэтин дьэ бэйэтинэн дьэ быһаҕынан кыһабыт Бу эмиэ быһаҕы ньучулуйа эттэххэ тиэстиибит, сахалыы тургутан көрөбүт. Быһах маска хайдах киирэрин ол дьыл быһах бэйэтин кыынын бэйэтэ угун бэйэтэ оҥорор этэргэ дылы. Сорох уустар туттар быһахтаах буолаллар, аналлаах. Мин инньэ гыммаппын. Хас биирдии быһах бэйэтин бэйэтэ кыыннанар, бэйэтин бэйэтэ оҥостуохтаах. Быһаҕы тургутан көрөбүт уонна барары хаана эбии көннөрөн, хататтаан, кылааннаан, хатылаан биэрэбит. Дьэ уол оҥорон бүтэрэ дылы кыра хаалла, ол эрэн биир кыракый түгэнинэн туһанан биллэриилээхпин. Эһи дьиэҕитигэр, кухняҕытыгар баһаам элбэх быһа сытар буолуохтаах, һыппаа аҕалбыт. Сатаан атыыламмат. Аны туран кыптыый, стамыаска, Уонна туох баар уһуктаах, оннооҕор мясорубка быһаҕын кытары сытыылыыбын. Эччи. Сыаната буллаҕына айас холомур, чэпчэки сыаната сытыылааһын, ону ол сытыылыырга аналлаах станок ылбытым. Аҕыйах хонуктааҕыта. Ол станогунан көрөн олордоххутуна Бу кухнябар кэлэн олорон эрэ таах атыылатан аайах кэмигэр абыс аабыахтаатахха ытыыламмыт. Ол ытыылааһына хайдах ытыыланарын, хайдах оҥоһулларын бэйэм каналбар таһаарыам. Онуохаллы бу уолбут оҥорон чугаһатта. Онон ким баҕалаах, быһах атыылаттарын баҕалаах баалыста биллээрин, бу нүөмэргэ эрийээрин Бассааптаарын, массыынатын хас быһаҕын, тугун барытын быһаарсыахпыт. Дьэ түргэнник уонна дөбөннүк оҥоһуллар. Онон эйиитэ тутулуктаах. Быһахыт илдьэ кэллиир, көрөн оҥордоххутуна сатыылаан, саҥатыылыахтаах хамараабата. Дьэ уолбум уйа улаханын көҕүрөттө дьэ мүнүктээн. Аны буоллаҕына Матыгайын биһиги өлүүн мин уолла бүтүннүү быһаҕынан ылыам этэ даҕаны аныгы оҕолор буоланнар чочулуур идэлэннилэр. Чочулаан быһах быатын таһаарыахтаах билигин дьэ. Иннигинэн киһи илиитинэн таах көһөрөр. Уонна күндү көрөөччүлэр, бу өрөбүллэргэ таах олорбокко, кыратык бэйэ дьыалатынан тугу эрэ оҥорон дьарыктанын диэн ыҥырабын. Ханнык баҕарар түгэҥҥэ куһаҕан даҕаны үчүгэйдээх буолуохтаах. Ол бары дьиэҕэ хааллан олорбокко, хаһан даҕаны оҥоһуллубатах өрөмүөнү оҥорон, кырааскаламматах кыраасканы кырааскалаан, хаайыллыбатах тоһоҕону истиэнэҕэ хаайан, туһа бөҕө таһаарыахтаах эбит. Онон дьэ, күндү көрөөччүлэр кытаатын, эх анаатын мунньан, дьиэттэн биир киһи таххара көҥүл, ол киһи таххан наадалаах этэйин ылан, аҕалан, тускулуу дьиэтигэр оҕолор баар эрдэхтэринэ көмөлөһүннэрэн, үлэлээх-хамнаан диэн ыҥырабын. Бу бу чочуйда. Чочуйар онон ман сүүрэ чочуйда я. Таҥара тиэ буолбут буоллар. Көнө. Манна тугун көрүөххүн наада быһыытын. Быһаҕын туора сылдьыбат, биир өттү туора барбат. Күүс гына буоларын бэйэҥ көрүөхтээххин. Аны, аны туран дьэ билигин кожа кэлэрдиитэ уонна килиэйдээһинэ биир албаспын көрдөрүөм. Быһах хайдах киирэрин таххара холкутук киирдин таҕыстын диэн бу кытыыта ыламмын билигин чочуйан ылабын. Инньэ гынан быһах талбыт киирэр буолар. Үгүс уустар манан кожалыыллар, Айас быһах эрэ батарар гына оҥороллор, өлө бөҕө көрсөллөр. Онтугайдара сатаан укпакка манна бу ойоҕостору иннээн көрбөө буолар буллардаха буллараҕын. Ол ону буолбатын оннук буолбатын туһугар албас айбыппын ону били уол көрдөрүө дьэ. Сейчас бурҕатан ылар дьэ. Дьэ ол бурҕатан ылла. Билигин быыһын атын билигин дьэ ылан сүдү хайа эрэ кытыытын аҕалан биэр. Эпииккэтэ киирэн мэһэйдээбэтин. Уонна Аалан дьоллотон биэрэр. Прасканы үрүөҕэ билигин. Оо, индиаҥҥыта таҕыста. Дьэ, көрүөххэ баста. Дьэ бу дьаллайда иһиттэ. Ага дуу эрэ манна тутан турдахпына. Дин быһах ханна эрэ иннибэт. Бу маннык даҕаны иннибэт, маннык да иннибэт. Киирэ хаалла. Ол эбэтэр ханнык баара балаһыанньа быһаҕын көхсүгэр да сылдьар, көрбөт, көрбөккө да сылдьаҥҥын угар кыахтанаҕын. Бу бэйэм фирмам эттэххэ фирмам кистэлэҥэ. Ону кыратык тиэхэгэтэн көрдөрдүм. Дьэ туран биһиги салгыы манна кожа быһаммыт килийдиибит. Ону көрдөрүөх. Мастерской иһэ маннык буолуохтаах, хайаан даҕаны үлэлиир процесс Ахтаах буолуохтаах. Дьэ биһиги былаана дьэ быһахпыт уга уһун эттэ. Биһиги былаана расчеттааммыт аҥаарынан угабыт обычно. Аҥаарынан тимирдэбит. Аҥаара куорар, аҥаара туох буолар. Билигин угуо быһыа көрүөхтэрэ дьэ. Быһар буолуо эбитий. Бу арыычча арыттаах буолар, тигиллэр сир баар буоллах. Уонна бу быһах быһыытынан кыргыр баран иһэр. Уонна ол да хамнаппакка эрэ эргитэбит. Уонна үчүгэй арыттаах Гына быһан баран адам дьэ бу куорабыт барыта миллэ аабыт биһиги була билин маны көннөрөөрүбүт инчэтиэхпит инчэтэн баран өтүктээн иһэбит Эмиэ биир албас көрүҥэ. Үчүгэй. Чэрэм. Барытын көрдө ийэ. Таһаа. Таһаа. Ыккыта уол. Ыккыта уол. Оо, тэбээн. Тэбээмис. Нера эми. Үтүк була максимальный улу өһөр. Бу үтүк историялаа үтүк. Манныга хамнаспынан бутун бу үтүгү үйэбэр. Очоттон быа дьэрни ола дьээдьэ. Аан бастакы хамнаспыттан кырыйан кырыйан ылбыт өйүүгүм. И күндү докторы бырахпат дьээдьэ. Бу түүгэ бэлэм ол эник эсиэм уо дии. Кырдьаҕаһы көрөммүн. Билин да үлэлиир. Икки Бу ханна аары кумаламмыта ыраас буолла. Дьэ оннук турар. Бу килиэйдээн эрэбит. Бастаан икки бастакы хоспутун Тэҥ гына тарҕатан баран иккис хос үрдүгэр ууруллуохтаах. Уонна анараа тас өттүттэн дьэ киһилии хантыктарыахтаахпыт. Дьэ бу килиэйдэнэ иһэрин быһааран уруһуйдуубут. Ити өттүгэр килиэйдэнэр. Бу өттүгэр килиэйдэнэр. Бу быһахпыт кыына тута эрэ килиэйдэммэт, быт кытта килиэйдэнэр, полностью килиэйдэнэр. Дьэ бу көрөргө курдук кылбытын баайдыбыт, шубатик тиктибит. Көрө көбүс көнө ханан даҕаны ук диэн мас диэн көстүбэт. Уонна бу аппалаах Тяжелую суола бааппа курдук көстөр. Аны туран фирменнай коробкаҕа угабыт. Сотут хас биирдии быһахха. Онно коробкалаах еще ойуулаах. Быһах хаһан баара сертификаттаах буолуохтаах. Сертификата суох быһах эппиэтинэһи ылбат быһах. Диэн аһаҕастыы этиэххэ наада. Бу визиткэлээх, телефонун нүөмэрэ туох баар YouTube той бүтүннүү көстө сылдьар. Онно дьэ быһаҕы ыламмыт коробка угабыт. Аны өссө тилигирээбэтин диэн умнаҕас тугун пинопо подложка уонна фирменнай пакекка ыламмын продукция продукция курдук угуллар. Курдук атыыга барар, почтанан буоллун, аан дойду хайа баары муннугар ыыта олоробун. Быһа тардан көрдөрдөххө инник. Дьонон күндү көрөөччүлэр, онон-манан быыс аһан көрдөрдүү хайдах үлэлии олорорбутун. Надя дьон бу нүмергэ эрийээрин. Быа атыылыы ону таһынан араас кыракый муос оҥоһуктары эмиэ оҥорон атыылыыбыт. Аны Бурдука Уус диэн каналга холбонун, сиилии туох буола турара, ханнык оҥоһуктар бааллара барыта онно көстөр. Онно быахта хакаастаан быахта атыылаһын.